Horas madihita saluhutna martang yang mahita. Tuhan de batana marhabangsa di benua gijang. Maulate hupasatra nami tuho. Di saluhut padongan yomu di tonga-tonga ngulu nami satu partikianon. Noeng tuhada pala tikon neng tangyonon nami mahatam. Marsaringa remai di tonga-tonga nami. Sese sama Tuhan akadu sa pangalasion nami. Walan mengasahon Yesus Kristus martang kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasat tikion imanatar surat di buku Yesaya bidu 50 ayat 4 1 ayat siaa. Sonon ma didok disi. Nunga di lehot Tuhan Jehovah tuau di la sisean. Asa huboto pasabam rohani na loja. Marhite sian hatai. Sai disungguli doau ganup sogot. Di patinggil pinggolhu marbinege songo sisean. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu, jaladang majekel-jekel ahu, dang sumuruk au tupudi. Hutareho do balik tanggurukku tuhalak, na mangalising yau dohot hurupu tuhalak nama mastapi. Dang hutabunihon buhiku, maradopon haurahon dohot tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupiau, dibaheni dang tarurak ahu. Alani hubahe do buhiku songot batu ping, ahu boto hian na sotagamon tarurak ahu. Jonok do ibana nama mitoriau, ise naing maruhum dohot au, atong marluhut mahita, ise suhut alokku maruhum, dipajonok ma tuau. Ida ma sai urupan ni Tuhan Jehovah doau, tung ise mana tuk manorui ahu. Olak nido sahakna. Topik ni hata ni Tuhanon, pangoloion ni naposo ni debata. Akadongan sapor siaon mulo turpuk jamitata di bagasa tikion, ima bagian ni buku paduaho sia si Yesaya, diguari di bahasa Latin, Deutro Yesaya. Di buku padua honon aka baga-baga pangapulod do ditonaho debata Jehovah disi. Ima si pasahaton ni panurirangi tu bangso Israel namia dope di habuangan Babil. Isi ni baga-baga pangapuloni adong doi pabotohon naong marpangulahi rohan debata Jehovah. Marnida hadosaon nasida jalanunga salose dosa nasidai. Adong doi pabotohon na buanon ni debata Jehovah mana sida mulak tuhutan nasida di Israel. Marhite naong dipatuduk debata Jehovah raja na gumonggom nasida di habuangani. Debata sadiri mabuan nasida mardalan di butul-butul ni akadolok dohot dirobean sipati pahon. Dohot di parhorsihan nago aek lahu mulak tuluat nasida Israel. Adong doi baga-baga pabotohon nato ngoson ni debata Jehovah manaposona gabisi palua di bangsona. Dadahola lao palua ho bangso Israel siya kabuangan. Alai dohot do palua ho sude bangso siya dosa nasida be asa mulak mardebata tu debata Jehovah. Ay siya sudut tu sudut nunga jok-jok di tu dalho bangso Israel Tuhan debata Jehovah ujui. Gabe tu debata binahen ni tanga do nasida marsoba dohot mameli. Alai debata Jehovah na manugihon opu nasida ruar sian parhatobanon Misir di halupahon nasida. Akadongan sapor siaon ihut nii ia turpuk jamitat tatikion ima taringot tu baga-bagan debata Jehovah. Napabotohot taringot tu parsuruna tu naposona lao paluahon bangsona siya kabuangan. Alai torus marudut tu naposona nagawe panodang tu akka si pelebegu manang sahat tu haluaon ni sude bangso na olo manjalo sodak katiuron na sian ibana marhite naposona. Sia padohat diturpukon bodo atusatan na parjolo ima panurirang Yesaya nama dok taringot tu dirina sadiri do lao margogoyhon ibana patoruson ulaon na songo sahalak panurirang na totu mangadopi ragam ni akahamolon.
Ai didok do dison nunga dilehot Tuhan Jehovah tuau dila sisian. Asa huboto pasabam rohani na loja marhite sian hatai. Sai disungguli doau ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songo sisian. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu jaladang majekel-jekel ahu dang sumurut ahu tupudi. Hutareho do balik tangguruku tu halak na mga lesing yau. Dohot hurupu tu halak na mamastapi. Dang hutabuniho bohiku maradopon haurahon. Dohot tijur. Jala didok panurirang Jesaya do. Alai Tuhan Jehovah do. Mangurupi yau. Dibaheni dang tarura kau. Alani humahed do bohiku songon batu ping. Ai huboto hian na sotagamon tarura kau. Jonot do ibana nama mitoriau, ise nang maruhum dohot au, atong marluhut mahita, ise suhut alokku maruhum, di pajonok matuau, idama, sai urupan ni Tuhan Jehovah doau, tung ise manatuk manoruyau, akadongan sapor siaon pangatusion na mangihut sian aka padohan na diturpukon, gurang do disijupak kita padohan na marhata ahu, alai dang binoto guarna, alai dipiga-piga bidu, jok-jok do ditaringoti, naposoni debata, manang hamba Allah, terlumobi mai di Jesaya, bidu 42 ayat 1 sia, bidu 40 sia ayat 1 10 tolu, dohok bidu 52 ayat 10 tolu 1, bidu 50 tolu ayat 12. Na posoni Jehovah ido na marhata au diaka biduon. Niadang apala tupol di pabua di biduon ise na nidok na posoni Jehovah. Buasa dak tupol di pabua guarni na posoni Jehovah i. Na boy ni dapot alusna na parjolo. Asa unang gabe dirin si Jesaya na makataho do na manuraton. Gabe dietong jolma na ubegesa manang nama jahasa na nidok na posoni Jehovah. Jala molo tungpe di ula ibana ulau tohonan na posoni Jehovah. Hola gobaran ni tunanaing rodi pudian niari dopi. Songo si David ima makatai taringok tu dirina sebagai pelambang Kristus. Nabi nagabagahot taringok tu haroroni si paluai. Paduahon asa ganup nama jaha panuri rangonon. Botoon nama namar tudu-tudu tu jolma nanang rodo pe hata na sinirakon naon. Ima martudu-tudu tu hadirion di Jesus. Tu siulaon na, do tu si taunon na. Jala boy do tabereng ayat onomi marhadomua tu Matius 26 ayat 17. Do tu Markus 14 ayat 25. Taringok na ditijuri bohini Jesusi, ditopuk, dirisingi, dibulang matana, dipastapi bohina. Akadongan sapor siaon marhite turpukon boydo idauta songon dia Tuhan Yesus naong patarirahon tu hita. Ima baga-baga ni panurirang Jesaya, dakolan hata-hata, manang holan na tersurat, manang pakirimon na sotutu. Digohido sudenai di bagasan Yesus Kristus tuhatai, nama buak kalua tu ganuk jolma na porsia. Songon bangso na porsia hita tu Yesus ikon mahita pangoloy di Tuhani. Uduk tu hatana, jala tapatarias son mahatani Tuhani marhite pamangata. Lau pasabam rohani akan naloja marhite sian hatai. Asalam margogo jalalam tutoguna pakirimot tabe tu Tuhani diganuk pardalanan ni ngulut taon. Amen. Martang yang mahita. Hali Tuhan de bata maulati upasatra nami. Mengahutangi ho kami bidi basian hatami. Saya sima roham pergugiham di bagasa todimi. Lau mangulahon hatam di ngulu nami. Sigan upari. Maulati matuhad di pakokopom di hami. Jalanunga di sesa hoa kadusa pangalasun nami. Saya jara-jari mahami Tuhan totong narhabiaran do pako. Jala saya siro hamani Tuhan di bata. Saya jakon mahami totong gabi anakom. Saya sama kadusa pangalasun nami. Wala mengasahun Yesus Kristus martanya kami Tuhan.
Amin. Horas madihita saluhuna. Shalom.